I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu gledat ćete gdje su i kako nastali prvi klovnovi. Kada je i gdje rođen čovjek okruglog crvenog nosa, šarene kose, velikih cipela i trapavog koraka. Prvi sačuvan podatak o klovnovima potiče iz 2400. godine prije nove ere iz Starog Egipta. Također, klovnovi su se pojavili u Staroj Grčkoj i Rimskom carstvu, dok su u srednjem vijeku evoluirali u lakrdijaše, dvorske lude, ismijevali su seks, hranu i piće, kralja i često je njihovo ponašanje izazivalo smijeh kod publike. Smatra se da je Joseph Grimaldi, zabavljač iz Londona, smislio koncept klovna, kakvog poznajemo danas oko 1800. godine. Glumio je pajaca pantomičara Jolija i bojio lice. U istom periodu u Francuskoj osmijeh publike je uspijevao da izmami Jean Gaspard Debro Piero, klovn bijelog lica, crnih obrva i crvenih usana. Međutim, ovaj zabavljač je ubio dječaka nakon što mu se ovaj rugao, a cijela zemlja je ubrzo brujala o klovnu ubici. U godini 1892. italijanska opera Pajaci doživjela je veliku popularnost, a u njoj glavni lik klovn ubija svoju nevjernu ženu. Klovnovi u to vrijeme postaju neizostavni dio cirkuskih tačaka, gdje simbolišu prkošenje smrti. U cirkusu se prepliću smijeh, strah i smrt, a klovnovske tačke dolaze do granice nenormalnog i paradoksalnog ponašanja. Cirkusi i klovnovi su bili izuzetno popularni do kraja 19. vijeka u Americi, posebno klovnovi s tužnim licem, dok su 50. i 60. godina oni postali blesavi likovi koji su zabavljali djecu. Ipak, kada je Pogo klovn optužen da je napao i ubio više od 35 mladih žena, pogled na ove zabavljače poprimio je potpuno nove dimenzije. U istom mračnom maniru nastala je i knjiga Stephen Kinga, to o demonu prerušenom u klovna koji napada djecu. Zbog toga je klovn postao čest motiv u horor filmovima. Ja se nadam da vam se klip svidio, lajkujte video i pretplatite se na kanal. Do sljedećeg klipa, ćao!